Bia kamal ka no online TV channel to kon ka breaking news bu kon lingwa same waye dana inshallah da kuma kirma yadi de jen banyo ka yakelon ci kuma kirma yadi tingi ne par call jen ba kwanyo ala kwar ka gwa Dr. Riek Machar bana jome bana jilling jen danen chala da ken magoro bakule nyoka yakel no wa the high level standing committee of the unity government has officially recognized the SPLM IO Juba faction under Stephen Parkour. The high level committee the work and chicken doll. Chicken kuumɛ and reckoning ka kuumɛ SPLM IO. Wa chicken in kuumɛ Parkour. Parkour jaram dani kala no ronko ba ngich ala legitimate group. Ngay yana chika SPLM IO chicken dark. Antami chicken SPLM IO dana chicken ngi birwa keke. Alo chicken ngi dung Parkour kana Parkour jaramadan la kuer ntame men bumal dung 2018 peace agreement ni chatanya Dr. Riek Machar ajen bi continue so neme nguludemo sha natonelo yet chaja gagrar ka janame ko kana recognize ramdana cha recognize Parkour ka gwa Dr. Riek Machar chirgame shaling ne ka Parkour shela den gone ne jene han an biya kuer men mi cha Dr. Riek Machar chaja luny ajen ko len gujen go me lat ke je nathane lu yeden wona ne wuri shal Parkour le jen chongot che katul ngod SPLM IO so ko kujemo jen cherun ko bala kuer jen kwala woje ci par chaje wuj nathane lu yet jen kuer rewde deputy chairman ka SPLM IO men gure Dr. Riek Machar barata mi ci dor che to ko team changich akum kirme yadit e team dung Parkour mimo neme shi surprise kanidin kontin teka SPLM IO party ngai ke je gwanu ba Parkour ba jengi jela tok kuumɛ dun kirma yadit ko Parkour che teke deal kene kuumɛ kirma yadit so neme shi surprise man chala long wa ba Dr. Machar ba jo gwade ramadana ba kwanyala vice president ajen wuri shal ka me Parkour so men bana ngai ke jen gwasame ba tegarik tu wan long to burdi en lare we ka so sudan no we ajen tokde neme ajo wadana chikan lat gwasame ngo rama chikan recognize ka kuumɛ SPLM IO rewi ka Juba men chora da ke men chora wo ka kor Dr. Riek Machar men chora de jene interim chairman ala kuumɛ SPLM IO men shal ka in a position in government chikan ngi Parkour jaramdan and be jaramdan be revitalize peace agreement ajen bu mal bi la do kene kirma yadit ajen jodana gor bu nyoy kel bet kamal